Sería verlo en directo esto, ¿no? Sería guapísimo. Me parece algo tan bonito, tan expresivo, que es que te atempera el cuerpo, te lo deja caliente, ardiente. ¡Hola, hola, berraquitos! Hola, berraquitas. ¿Cómo estáis? Con ganas y energía. Y con mucha Alegría, vámonos. ¿Cómo estáis, chicos? Felices y contentos. Felices y contentos, claro que sí. Es que yo tengo otro mute, ¿vale? Ahora mismo. ¿Por qué? Porque he visto que el vídeo que vamos a hacer hoy me va a dejar un mute con mucha adrenalina. Sí. Y un subidón. Yo pienso que el vídeo de hoy va dedicado a Oliver. No, en general va dedicado a todo el mundo que tenga ahora ganas de todo, porque con esto yo creo que te comes el mundo. Sí, pero que a ti te gusta mucho me encanta. ese ambiente de guerra, ¿sabes? Los tambores y todo me vuelven loco. Sí. Porque el videito que os traemos hoy se llama Jóvenes talentosos mexicanos dejan a todos sin palabras con su banda de guerra invencible. Me recuerda el vídeo ese que hicimos del himno. Ese vídeo del himno la verdad que fue muy bonito, muy emotivo, y realmente es como que una parte de ti se apodera. Yo creo que estoy seguro de que este vídeo lo vamos a disfrutar al máximo, y por otro lado vamos a tener un chute de adrenalina a su máximo esplendor. Vámonos. El vídeo es de Mapeando, que evidentemente estamos suscritos, le mandamos un fuerte like, un fuerte apapacho, y yo creo que es la hora. Mira, ya se me olvidó hasta la frase que... Sí, sin más dilación... Y comienza esta maravillosa reacción. ¡Vámonos! ¡Wow! Impactante. Jóvenes talentosos mexicanos dejaron a todos sin palabras con la poderosa demostración de su banda de guerra. Con una coordinación impecable y una pasión que se sentía en cada golpe y cada nota, lograron cautivar a los presentes y llenarlos de orgullo. Este momento único no solo destacó su dedicación y esfuerzo, sino que también demostró que la juventud mexicana tiene un talento impresionante que brilla en cada rincón del país. Dale like, suscríbete y comenta. ¡Vivan los jóvenes mexicanos! ¡Vivan! Es que, claro que sí. Sí, viva México, ¿vale? En su máximo esplendor, ahora me ha dado por esa palabra. Estoy seguro de que este vídeo va a ser una verdadera locura por el simple hecho de ya como ha empezado a hablar desde el principio lo que era la chica, con ese entusiasmo, esa energía, creo que estoy seguro que vamos a quedar todo el mundo, sin palabras. Sin palabras, sí. Mira. ¡Oh! Wow, qué orden, ¿eh? ¡Qué orden! Y yo pienso que tendrán como 14 o 15 años nomás, es un kinder. Sí. ¡Wow! ¡Qué bueno!
directo esto, ¿no? Sería guapísimo.
Wow, perdonad, ¿vale? Pero vamos a partir por varias cosas. El simple hecho de que, por ejemplo, la comandante oficial, que es la que dirige a todo lo que es la banda, me está fascinando, ya no solo ella, sino en general todos, por el simple hecho, están todos con la mirada al frente, no pierden la vista al frente y todos van súper coordinados. Súper coordinados. Por otro lado, ha habido una chica que utiliza el tambor, ha perdido lo que es una barra, que no sé el nombre cómo es, la verdad, ignorancia, me da igual, pero no lo sé, pero me ha llamado mucho la atención. Sí, de las que golpean. Se le ha caído al suelo, ella seguía, ha venido una mujer, se ha agachado, ha cogido la batuta, creo que es batuta, si no me equivoco, se la ha devuelto y sin mirarle a los ojos, la ha cogido y ha seguido tocando. Y no la ha mirado. Me ha parecido increíble. Wow. Pero es que la coordinación está, mira, dicen que cuando una persona va a un gimnasio, o personas que hacen deportes de contacto, bueno, todo tipo de personas que hagan deporte, para empezar a hacer el deporte tienes que calentar tu cuerpo, se atempera el cuerpo y puedes empezar. Pero es que retonando esta melodía en tu cabeza, tu cuerpo ya está temperado, tu cuerpo está ardiendo, tu cuerpo es fuego, tu cuerpo puede con todo lo que se le ponga en ese momento. Y en el momento que la comandante ya hace así, no se puede frenar, no puedes. Wow, perdona, me encanta esto. Yo opino que si sabes tocar un instrumento, eres súper valioso, porque uno, lo puedes utilizar pues para esto, para darle sentido a un momento o lo que sea, y dos, para expresarte. Te expresas, te evades y realmente entras en contacto contigo mismo. Hay personas la mujer que hay aquí enfrente, no creo que ella sea de la banda directamente, sino que ha entrado, porque si te fijas, todas las personas que están en la banda, y en este aspecto, si te paras a pensarlo, son más niños, son personas de secundario o de primaria. La seriedad que tienen, la concentración que tienen, y no se pierden, y van todos al unísono, yo creo que lo dice todo, Eso es admirable, que una persona tan joven tenga la capacidad de no distraerse en absoluto, y está tan metido en lo que tiene que hacer, que es imparable, y para mí el sonido más bonito me encanta el tambor. El tambor. A mí el piano me gusta mucho, el piano. Y la guitarra también, la guitarra.
¡Wow! Qué bonito es que lo tocan. Me encanta. Retransmite tanto lo que es la música y en este aspecto las trompetas y los tambores, y para mí en especial más el tambor. Me parece algo tan bonito, tan expresivo, que es que te atempera el cuerpo, te lo deja caliente, ardiendo. Eres ¡guau! Impresionante, imparable, invencible. Invencible, imparable. Está muy chulo, chicos, la verdad. Sí, o sea, de hecho, ver esto en directo, a mí me encanta la música en directo porque te llega al alma, ¿sabéis? O sea, esos movimientos de tambores, es como que tu cuerpo después de eso se siente muchísimo mejor. Sí, o sea, el cuerpo le sienta bien. Al cuerpo le sienta muy bien. Ojalá a mí en el colegio nos hubieran enseñado a tocar algún instrumento y en este aspecto el tambor. La flauta. Tocábamos la flauta. No sé si allí tocan la flauta, aquí tocábamos la flauta. Allí pero la trompeta, el tambor. Es un instrumento barato. Sí, más que no será por eso. Sin más. Bueno, chicos, os mandamos un fuerte apapacho. Sí. Espero que os haya encantado. Y espero que hayáis disfrutado, que os hayáis llena de energía y de verdad que la hayáis. que os sintáis pilas recargadas, chicos, para todo, para la vida, con ganas, energía y alegría. Quería decir coger el día. No, para agarrar el día con mucha ansia. Adiós.